deffrodd Wil gan deimlo fod heddiw yn ddiwrnod arbennig iawn. Meddyliodd am funud, ac yna neidiodd i fyny. We! Hwre! Diwrnod i ben blwydd oedd hi. Dyma fo'n bwrw ati i wisgo a brysio i lawr y grisiau gan alw, Helo, sut mae heddiw? Roedd yn gobeithio byddai anrheg yn aros amdano. Beic fel un Sioni gyda chyrn isel, ond doedd dim golwg o neb. Dim ond nodyn yn dweud, Annwyl cwac bach, wedi mynd i'r dre i siopa, mam a dad. Gwag! Roedd hi'n amlwg fod pawb wedi anghofio am ei ben-blwydd. Roedd o mor siomedig fel na fedrai fyta uwd gwenyn meirch. Mi dreiglodd dau ddeigryn lawr ei big, a dyma fo'n ei llyfu, heb feddwl. Yn sydyn daeth clamp o gnoc ar y drws cefn. Yoo-hoo! Helo, Wil! Helo, hogia. Dewch mewn, ma' mam a dad wedi mynd i'r dre. Dwi'n gwybod, medde Dic Pen Moel. Mi gwelish nhw ac roedd dy dad yn deud 'i fod o am brynu ba- Aw, waw! I, i brynu bow wow? Medde Wil yn syn. Y hy, Wil! Medde Huw Herc yn ceisio dal 'i sylw tra oedd y lleill yn pasio cacen ben blwydd tu ôl i'w cefne. Wyt ti isio rhyw dyma, ie? Wel, ond cyn i Wil orffen, llwciodd Huw yr uwd. Ar yr un pryd, mi guddiodd Ifan y deisen yn y twb golchi a rhoi'r clawr arno. Yy, be am ddod acw i chwara pnawn 'ma, hogia? Tua hanner awr 'di tri, ie? O'r gore, medde pawb, a ffwrdd â nhw. Fel yr edrychodd Wil arnyn nhw'n mynd, cofiodd fod Huw wedi byta ei uwd, a'i fod yn llwgu, ac felly mi aeth allan i chwilio am falwod. O'r diwedd, roedd hi'n dri o'r gloch ac i ffwrdd â Wil i dŷ Sioni. Ond pan gyrhaeddodd, dwedodd ei fam, Newydd fynd i dŷ Dic mae o. Diolch, medde Wil ac i ffwrdd ag o'n syth heb weld y wên ar ei hwyneb. Ond pan gyrhaeddodd le Dic, roedd nodyn yn dweud, Wil, wedi blino disgwyl amdanat, tyrd i dŷ Huw. Gwac! O, pan gyrhaeddodd dŷ Huw, roedd nodyn arall eto yn dweud, Wedi mynd i dŷ Wil. Cychwynnodd am adre'n hwyaden fach flinedig dros ben. O'r diwedd, daeth at y tŷ wedi blino'n lân. Ond doedd dim sôn am neb. Eisteddodd yn drist ar yr hiniog a phwyso nôl. A syrthio'n ben tramwnwgl i mewn i'r gegin. Wo! Ben blwydd hapus cywac bach! A phan edrychodd roedd pawb yno, a gwelodd eu bod nhw wedi chwarae tric arno. Roedd anrhegion gan bawb iddo, a beic newydd oddi wrth ei dad a'i fam. Beic! O, malwod mawr! Gwag! Ac yna roedd hi'n amser y te parti, gyda theisen bri cop a hufen malwod drosti. Yn y gwely'r noson honno roedd Wil yn siŵr mai hwn oedd y diwrnod pen-blwydd gore a gafodd erioed. O, gwag!